Ekwe, ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jota in, Wōnje in, kōn kein jibboñ ñan kiiō, jaar pād wōt ilo kōjparok eo an Irooj, ejjeḷọk jorrāān an laḷ. Jouj im koba ippān doon ilo mejatoto in ñan ad wōj koba ippān doon ilo Wednesday service. Im bar kaṃṃoolol Irooj bwe jemaroñ kobatok ippān doon im bar kōpeḷḷọk mejatoto ñan ad wōj koba ippān doon im kautiej Jisōs ad wōj Ri-lọmọọr. Amen. Eo ej unin men otemjej. Jekōṇaan kaṃṃoolol kōn tikōn rein, kōrā tikōn rein reḷap, baaṃle in an control ro pād ilo jota in rainin. Ña lewōj juon iọkiọkwe ñan aolep ro rej pād ilo kein jar ko aer, screen ko nejimi. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo ad kobatok ilo jota in rainin ñan roñjake ankilaan Anij ñan mour kein ad. Jekōṇaan bwe tikōn rein repojak, ro rej bōk ṃaanḷọk iien in aō im kōjjeiki iien kein ñan iien eo eḷap tōl jejjet naan eo ak rej ilọk jota in rainin. Happy Wednesday ñan aolep, im Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ijo kwōj pād ie, jouj im meḷọkḷọk men otemjej im itok ñan service eo an jota in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Inaaj kōtḷọk ñan tikōn vice eo, tikōn eo jemed rūtto eo enaaj itok im bōk jenjen im wōnṃaanḷọk. Tikōn, wōnṃaanḷọk. Jen leḷọk kabbokbok. Praise the Lord. Amen. Ṃoktata iọkwe ñan aolep. Iọkwe. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin barāinwōt ñan kwaḷọk kile im kautiej rikaki rein ad, irooj ro ad, kien eo an Ṃajeḷ meñe ejako ijin, ak jej aikuj in lelōñḷọk ekkar ñan wāween ko Anij ear tōmak. Barāinwōt ikōṇaan kautiej ro otemjej raar jab kweilọk ilo jota in rainin. Ña leḷọk kaṃṃoolol eḷaptata ñan Irooj kōn iien in eṃṃan, maroñ barāinwōt bōk kuṇaō im tōl ijin an jota in. Ejjeḷọk kapeel im jeḷāḷọkjeṇ ilo ña, ak ij pād wōt im tōl iuṃwin kar eo an Irooj ilo jota in. Im bōtab jān ad wōnṃaanḷọk ña inaaj jar. Inaaj jar kiiō. Ijin iṃaan mejaṃ Anij, ḷapḷap Jemem ilañ. Kōmij kautiej eok ilo jota in. Ilo jota in rainin, kautiej eok āinwōt juon am Anij eḷap, juon Anij ear kōṃṃan men otemjej. Im ejjeḷọk men kwaar jab kōṃṃan. Jema ilañ, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, kōm kōṇaan kautiej eok āinwōt juon Anij eo ear kōṃṃan men otemjej. Pād ippem ilo am wōnṃaanḷọk ilo jota in rainin. Kōṃṃan bwe en jab kōm eo, ak kwe eo kwōj mour ilo kōm iien otemjej. Bar juon alen, ajewōj jota in bwe en eo aṃ kōṇaan. Men otemjej kōm naaj kōṃṃan, kōm kōṃṃan ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ koṃṃool. Amen. Jemaroñ ke jutak ippān doon im kōjeañ rikaki ro bar juon ak ruo alen. Jouj im nōbar Anij. Anij ejjemej. Anij enoor. Eo. Eñin raan eo, eñin raan eo. Kwōmaroñ join kiiō. An enaaj tōl kōj ilo jota in rainin. Jibukwi 91. Hallelujah. Jemoto part eo aorōk ilo aolepen naajdik in kabuñ kein ad. Ej depḷọk kōn men in aikuj ko ad, jen jar kōn naan in ro ad. Eḷaptata jen jar kōn wāween ṇe eo ad. Bwe jen ḷe laḷ in rainin eo ejjeḷọk aorōk maroñ, ak Jisōs ewōr an maroñ. Ak make ba ilo naan ṃaan bwe jabdewōt men eo kwōnaaj kajjitōk ilo eta, men in naaj kōṃṃane. Im al eo enaaj kwaḷọk eddo ko ej 241 ilo eoon ṇe dik, ij kile kōrā in, rūkaki Lije, bwe en kab depḷọk kōn aolep men in aikuj in. Irooj Jemem ilañ, ij jar kōn koṃṃool. Amen. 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 Hallelujah. Jen itok part eo ad ioon, ej joortak ad ioon jọteen in rainin. Bōtab inaaj wōnṃaanḷọk im jar kōjeraṃ. Eḷaññe enaaj dedeḷọk, innām jenaaj kōṃṃan jabawōt eo ad im likūt ilo video. Inaaj jar kiiō. Irooj ḷọk Jemem ilañ, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok kōm bōktok juon iaan part eo raor ilo laajrak in kabuñ in. Ej kōjerbal jeraaṃṃan eo, kwōj kōjeraaṃṃan kōm ñan. Ejjab bwe kwōn aikuj, bwe Baibōḷ ej ba, Jeova eo jar, ij jab aikuj. Eḷaptata an Jeova jar. Āne in kōn otemjej rej an. Irooj ilo jọteen in, pād ippem, eḷaptata pād ippem ilo jọteen in, kōjeraaṃṃan jabawōt in an jọteen in. Barāinwōt eḷaptata pād ippān naan eo kōm naaj ṃōñā im lale jāne ilo jọteen in. Pād ippān tikōn in, eḷaññe ankilaaṃ bwe e kwe kwōn pād, ñan naaj ṃaanḷọk naan eo an jọteen in. Bar juon alen, kōjeraaṃṃan rein raar kobatok ilo jọteen in. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Bwe ñe ej dedeḷọk, service eo enaaj kōṃṃan jabawōt in im likūt ilo video. Ak kiiō iban bar bōk kōj ilo juon iien ad, inaaj kile tikōn Harry eo enaaj kōj ilo jọteen in. Hallelujah. Tikōn, Irooj en kōjeraaṃṃan. Well, ij utiej ilo jọteen in rainin. Kōn letok iien in bwe iban bōk kuṇaō ikijjien naan ko an Anij. Hallelujah. Kaṃṃoolol rikaki rein, jemān im jemān, im eklejia in. Kaṃṃoolol deacon rein jemān, deacon Akinjen, im Sister Mario, im Brother Jinjan, Alfredo, im Reverend Deacon Marlon Ian. All right. Ak elukkuun utiej bar juon alen kōn kōṇaan jutak ijin ilo ḷokatoktok, bọlkōn ta eo Anij ekōṇaan bōktok ñan kōj ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, ij kōṇaan bōk iien in im kake, ikōṇaan ṃoktata kepaak Anij. Im jenaaj jutak ilo iien in ñan wōnṃaanḷọk im jar. Anij Jemem ilañ, ilo jọteen in Wōnje in, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan, elōñ iien ko remootḷọk kōm ar loe kōjparoñ eo aṃ, aiboojoj eo aṃ, im tiljek eo aṃ eo me kwaḷọk jān jinoin kab ilo aṃ kar itok jān kinen ej meram eo. Ej men eo jinoin tata kwaar kōṃṃane ej meram. Kwaḷọk bwe yokwe eo. Im kiiō ña ij pojak in itok im kiiō share jet iaan naan ko aṃ, ej itok jān Baibōḷ ko aṃ. Kajjitōk Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en pād ippa ilo jet iien in. Kōṃṃan bwe kōmin maroñ in roñjake im kōṃṃane. Ilo etan Jisōs ña ij jar im kaṃṃoolol. Amen. Amen. Okay. Ñe elōñ ami Baibōḷ, koṃ maroñ ke jouj im eḷọk ippa ñan bok in Gospel Luke, 5 jebta, 1 ñan 11. Eḷaññe eṃōj ami loe, ña inaaj bōk ijin im kōnono ñan kōj. Gospel Luke 5, 1 ñan 11. Juon iien Jisōs ear jutak ippaḷ jet in lọmọọr Jenesaret. Im armej ro raar kōpooj doon ṃaanḷọk ñan ippān bwe ren maroñ roñjake naan in Anij. Ear lo ruo wa eṃōj āñin. Ri-eọñōd ro raar ilọk jān wa ko bwe ren kọḷi ok ko aer. Jisōs ear loe ioon juon iaan wa ko, wa eo waan Saimōn. Ear kajjitōk ippān bwe en lemetokḷọk jidik jān pāl ijin. Jisōs ear jijet ioon wa eo im bar katakin jān eo. Ke eṃōj an kwaḷọk, ear ba ñan Saimōn, kwōn lemetokḷọk jidik wa ṇe ñan ijo eṃwilaḷ im koṃeañ en doorḷọk ok ko, ok kaṇe im eọñōd. 5 ej ba, Saimōn ej ba, Rikaki, kōm ar eọñōd aolepen boñ im ejjeḷọk kuṇaan. Ak eḷaññe kwōj ba, ekwe inaaj doorḷọk. Raar roñḷọk ok ko im ear pour bwijin ek. Im ok ko renañin lukkuun. Innām raar jeḷā doon ṃōttaer ilo wa eo juon bwe ren iten jipañ er. Raar itok im kanne wa ko jiṃor im renañin diwōj wōt jidik. Ke Saimōn Piter ear lo men in, ear bukwelōlō iṃaan Jisōs im ba, Irooj, kwōn ilọk jān eō bwe ña ri-jerọwiwi. E im aolep ro ṃōttan raar kanooj bwilōñ kōn joñan ek eo kuṇaer. Ear bar āindein ippān ḷōṃaro ruo ṃōttan Saimōn, Jemes im Jon nejin Zebedi. Jisōs ear ba ñan Saimōn, Kwōn jab mijak, jān kiiō im ilọk kwōnaaj ri-eọñōd armej. Ear ālke ñan eḷap wa ko im likūt men otemjej im ḷoor Jisōs. Katak ṇe iar kōpooj ñan kōjeañ ilo jota in rainin ej ba, raak ṃaanṃaan jidik ñan ijo eṃwilaḷ. Raak ṃaanṃaan jidik ñan ijo eṃwilaḷ. Ilo ad kar riiti eoon 1, ej kwaḷọk ke armej rein raar lo Jisōs, raar lo Jisōs ej pād i pālij. Im ta raar kōṃṃane? Raar jab pād wōt, ak raar raaṃaanḷọk, raar lukkuun kōṇaan raaṃaanḷọk ñan turin Jisōs. Bwe ren bōk ta, ren bōk ekkatak jān Anij. Raak ṃaanṃaan jidik ñan ijo eṃwilaḷ. Ejjab meḷeḷe bwe jen etal ñan ijo me eṃwilaḷ tata ilo bwilōñ, ak ilo bwilōñ lọjet. Ak ej ba kwōn raaṃaanṃaan jidik, kwōn, ñe kwaar pād ije, kwōn raaṃaantak ñan ijo, bwe kwōn maroñ lo juon jeraaṃṃan. Amen. Ej ta jeraaṃṃan eo ej waḷọk. Amen. Amen. Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. Naan eo eoon 4. Eoon 4 ej lukkuun wūnleplep in katak eo aō ñan bōktok jota in rainin. Ke eṃōj an kwaḷọk, ear ba ñan Saimōn, kwōn lemetokḷọk jidik wa ṇe ñan ijo eṃwilaḷ im koṃeañ en doorḷọk ok kaṇe im eọñōd. Ta Saimōn ear ba ñan e? Ear ba, Irooj, bwe ña ear eọñōd ijin im ear ejjeḷọk kuṇaan. Ak kōnke wōnṃaanḷọk jidik. Saimōn ear pokake, wōnṃaanḷọk jidik ñan ijo eṃwilaḷ. Reḷak wōt likūt ok ko aer. Joñan an lōñ jeraaṃṃan. Eobrak ek eo, ok eo. Enañin poktak wōt jidik. Amen. Ekwe ro jeiū jatū, ro me rej pād tulikin ṃaik ko, ro me rej jab kijoñ tōmak ṃōn jar. Ekwe katak in ad ilo jota in rainin ej ba raak ṃaanṃaaj. Eḷaññe kwaar jab ri jar, ekwe kwōn bōk katak in im raak ṃaanṃaaj jidik im kwōn aikuj jeraaṃṃan. Jabdewōt eo enaaj ilọk ñan Jisōs, enaaj lo aelōñ kaṇ. Ej ba, koṃwin itok im inaaj kammijei koṃ. Lale ṃōk, Eoon 8. Ke Saimōn Piter ear lo men in, ear bukwelōlō iṃaan Jisōs im ba, Irooj, kwōn ilọk jān eō, bwe ña ri jerọwiwi. Saimōn ear peḷọk ilo ijo ear pād ie. Ekar peḷọk ilo ijo ear jerọwiwi ie. Ak ta eo Jisōs ej ba ñan e? Ilo eoon 10 ṇe ej ba, ear bar āindein ippān ḷōṃaro ro ṃōttan Saimōn, Jemes im Jon nejin Jebedi. Jisōs ear ba ñan Saimōn, kwōn jab mijak, jān kiiō im ilọk kwōnaaj ri-eọñōd armej. Ālikin an Saimōn jab kile e ke ejjab aikuj pād ippān Jisōs kōnke eṃ jerọwiwi. Im katak ṇe ej ba jab ra, katak ṇe ej ba, ra ṃaan waj jidik. Ijellọkin an Saimōn pād ilo jerọwiwi, ekar ra ṃaan ippān Jisōs. Im Jisōs ear ba en jab mijak, ak en ilọk im ḷoor e bwe en juon armej eo me ri-eọñōd armej. Ta eo Saimōn ear kōṃṃane? Ear lo ke jerbal eo enaaj bōke juon jerbal eo eṃṃan. Im eṃōj in likūt wa eo an. Ear likūt wa eo an, likūt ña ippa ijin, im etal im ḷoor Jisōs. Naan eo ṃōk ilo Mark, ña iar jab kōllaajrike bok, iññā bok e, ikar baj likūt ilo bok eo. Ejjeḷọk ilo, ña ilo Mark 4 jebta. Mark 4 jebta. Naan eo ṃōk jenaaj riit laḷ waj ñan ijo jenaaj bōjrak ijeṃōk. Mark 4:1. Innām Jisōs ear jino an bar katakin iturin lọmọọr in Galili, im kōn an obrak peḷaakin kōn an lōñ jar ko, ear uwe ioon juon wa im jijet. Bout eo ear epepe ioon dān, ak jar ko raar jutak ippān iien. Ear kōjerbal parable ko bwe en katakin er kōn elōñ men ko. Im ilo ear ba ñan er, koṃwin roñjake. Ewōr juon armej ear ilọk bwe en jeer. Ke ear jeer ine ilo jikin kallib eo, jet reokḷọk ṇa itōrerein iaḷ eo. Innām bao ko rej tōl kaṇe. Jet reokḷọk ṇa io iṃaan emān in bwilin kōnke ebbarbar. Kōn an ṃōñā. Im ke ear ḷapḷọk, ear kọkkure ine jiljilimjuon ko kōn an pijpij okra iien eṃōkaj aer jorrāān. Jet ine raar okḷọk ṇa ibwiljin kālōklōk ko me raar eddek im kautame ine ko. Im raar bar kalle, ak jet ine raar okḷọk ṇa ilo bwilej eṃṃan. Innām ine kein raar jur im eddek im kalle. Jet 10 leel, jet 30, im jet 60 leel. Bōjrak iien. Ekwe jej bar loe juon ṇe bar parable Jisōs ej kwaḷọk kake. Kōn raak ṃaan ṃōn jidik ñan ijeṇe im laḷ. Raak ṃaan ṃōn jidik ñan ijeṇe im laḷ. Ekwe Jisōs ej kōnono kōn parable in kōn ḷeo jar in. Im ke ej etal joḷọk aer likūt ine ko ilo, ear wōtlọk ine ko ilo iaḷ ko. Ekwe ine kein reban eddek ilo iaḷ ko bwe ejjeḷọk bwilej ie. Ak eitok bao ko im kali. Ekwe ta men eo an ine kein wōtlọk ilo iaḷ eo? Kōnke ña iḷōñḷọk kōnke ejjab eṃṃan an ine kein eddek kōnke ijo ej pād ie ejjeḷọk bwilej ie. Amen. Innām ear bar wōnṃaanḷọk wōt im bar jar ine ko ilo jet jikin ko me ebar elōñ bwilej ie ak eṃṃan bwilej eo kōnke ebbōkbōk e. Eṃōj ine kein raar jab make, raar jab eddek im eṃṃan ak barāinwōt raar eddek, ijo wōt ke ṃōkaj aer eddek, ak raar jab lukkuun kalliṃur eok. Kōnke ijo ej pād ie, eṃṃan bwilej eo, im okōraer, kōnke eṃṃan bwilej eo, okōraer eṃōkaj aer ṃōrā kōnke an men in aḷaḷọk ro me ej jorrāān, okōr ko me ej jorrāān. Ejjab eṃṃan an ine kein eddek. Hallelujah. Ak ilo bwilej eṃṃan, ekwe ine ko raar wōtlọk ñan bwilej ko reṃṃan, im ar kalle leen ṃōj ke eṃṃan. Kōn men in, eḷaññe jenaaj kwaḷọk naan ko an Anij ilo ṃool, ilo jetōb, innām enaaj lukkuun lōñtak armej bwe ren kobatok ippād im roñjake naan kein ri jar in eo ej kwaḷọk kake. Āindein an Jisōs kōnono kōn parable kein. Raak ṃaan ṃōn, katak in ba raak ṃaan ṃōn jidik ñan ijo im laḷ. Bwe in ear kōṃṃan ine ko an jān jinoin, ear jab eṃṃan ṃaantak, ear bar wōnṃaanḷọk wōt jidik ñan ijo me eṃṃan bwilej in. Ijo enaaj eṃṃan an kalle leen ṃōj kein. Ekwe, alikkar ke enaaj ijo jeṃḷọkin Irooj ear kōnono ippān. Hallelujah. Ak ña ij leḷọk ñan rūkaki eo jemād bwe en itok im kaḷapḷọk katak in ñan kōjwōj im kōmeḷeḷeik. Hallelujah. Hallelujah. Leḷọk juon kabbokbok ñan. Praise the Lord. Thank you, thank you. Wow, jete eṃṃan an roñjake an Irooj kōnono ba amen. Amen. Yeah. Ikōn ña lukkuun loñ ña ilo bwebwenato in. Elukkuun kaṃōkūtata. Elukkuun bar lujuri eō juon katak. Ej aikuj in wōnṃaantok wōt ñan ijeṇe im laḷ. Jerbal in an Anij. Amen? Amen. Ilo ad katōk ine jerbal in, jen lukkuun kōpooḷ. Amen? Amen. Kōpooji. Jen lukkuun kōpooji ñan ijeṇe me elukkuun eṃṃan an ejjeḷọk aō itok im rometok, ejjab ṃane ine ṇe. Ak en wōr an kaṃṃoolol, kōṃṃan bwe en juon ine eo enaaj ṃōkaj an juruṃ. Amen? Jisōs ear ba, bar wōnṃaanḷọk jidik. Ear kōnono ñan ri-eọñōd. Ri-eọñōd ṇe lukkuun eṃṃaan in eọñōd. Likao in Galili. Baibōḷ ej kwaḷọk kōn an likao ṇe eọñōd. Kwōnaaj roñjake an Baibōḷ kōnono ej kwaḷọk kōn likao in Galili. Jet eṃṃaan in pād tōrerein dān, jet eṃṃaan in pād ilọjet, jet eṃṃaan in eppāpe ioon lọjet, jet eṃṃaan in bōktok kobban kapijuknen ko aer, bōktok mour jān lọjet. Eṃṃaan rein me Jisōs ear kōnono ñan er. Ḷōṃarein raar pād overnight aolepen boñōn eo im jojo bajjek lọjet ioon wa ko aer, im kajjioñ kōṃṃan bwe en maroñ in wōr mour ñan baaṃle ko aer. Jete eṃṃan an ro? Bar wōnṃaanḷọk, wōnṃaanḷọk ñan iien eo me bwilōñ. Naan eo an Jisōs ñan likao in eọñōd kein. Ear jeḷā ke raar kōmaak aolepen boñ im jepḷaaktok im bar āliki wa ko aer, jeban emejeer letok ko aer im bar kwaḷi im bar kōrọọli ñan jilu. Ak eñta ke ejjeḷọk jeraaṃṃan. Amen. Ejjeḷọk. Ak Jisōs ear itok im kwaḷọk waan joñak ñan jerbal in ad ke jej aikuj in wōnṃaanḷọk, jej aikuj in, jān ijin jej aikuj in wōnṃaanḷọk, jej jab bar jutak wōt ijin. Ak jej aikuj in wōnṃaanḷọk ñan kōṇaan eo an Anij. Kōtḷọk bwe Jetōb en tōl kōj ilo abṇōṇō eo an Anij. Amen. Eḷaññe enaaj wōr men ko jej ḷōmṇak kaki ikijjien kōṇaan ko ad make ikijjien ḷōmṇak ko me rej tōl kōj ikijjien eban ikijjien ḷōmṇak nana ikijjien men ko jabdewōt. Kōjeañ naaj ṃōk in eọñōd kobban alele in an Anij ak eban lōñ kobban. Amen. Ej ba jen wōnṃaanḷọk. Wōnṃaanḷọk ñan Jemem eo ṃwilaḷ. Bwe eọñōd in ad kōjeañ ej kanne kobban alele eo an Anij. Jej kanne kobban aelōñ in laḷ. Āinwōt an ri-eọñōd rein kanne tok kobban kapijuknen ko aer, ak kōjeañ ej kanne kobban aelōñ in laḷ. Jisōs ear ba, kwōban bar eọñōd ke? Kwōnaaj oktak im juon ri-eọñōd armej. Ej jerbal eo eḷap rainin kōjeañ ej kallimjeke. Ej duty eo me eḷap an aorōk ñan epepen in ad. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ ej jerbale eọñōd in. Jerbal in ej āinwōt jerbal in eọñōd, elukkuun pen. Jej jab baj itok wōt im baj pāle kake im rūkūttan im title eo jet im itok im kōttitle ṇe. Ak jej aikuj in itok ñan lukkuun pojak ñan juon ri-eọñōd. Pojak ñan juon rūkkat. Lale ṃōk ri-Jeriko in ear kwaḷọk, Jisōs ear kwaḷọk parable in. Ke kwōn jab kapijpij, kwōn lukkuun kōpḷaḷḷọk. Kōpḷaḷḷọk ñan ijeṇ eṃṃanḷọk. Kōpḷaḷḷọk. Rainin jej aikuj in kōp āinwōt jet ri-tariṇae an Anij. Jet rūkkat, jet ri-jutak ioon field. Im kwaḷọk kōn jerbal in an Anij. Jej aikuj in katōk jerbal in. Aolepen meḷeḷein naan ko ad, ḷōmṇak ko ad, kōṃṃan ko ad, rej āinwōt juon rūkkat eo ej jutak ioon field im katōk ineo iuṃwin raan eo. Itok in raan pād iuṃwin aḷ im kōp im kōpḷaḷḷọk, kōṃṃan bwe en jab pijpij ijo kwōj door ineo. Ak kwōn jutak āinwōt juon ri-kwaḷọk kōn naan ko an Anij, juon ri-jeḷā kōn naan ko an Anij, juon ri-tōmak kōn Jisōs. Im katōk ineo ilo kwe bwe en maroñ in juḷ im. Amen. Praise the Lord. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe āinwōt aō ba ke, deacon ro rej ṃool, jar katak in ad ilo jota in rainin, elukkuun bar kōjar kōḷmānḷọkjeṇ eo. Bwe kōjeañ en lukkuun jutak āinwōt jet ri-eọñōd. Wōnṃaanḷọk jān ijin kōjeañ ej pād ie. Bwe ijin epāāte. Ilo ad wōnṃaanḷọk ke, emaroñ in kaalikkar ñan eok ko rej pād ijoko imeto. Jea letok ko ikōn eañ, jea letok ko ikōn rak. Bwe rainin ekar field in ak ej itok ro rej jerbal. Amen. Kōjeañ ej jutak āinwōt jet ri-eọñōd an Anij. Jisōs ej ba wōnṃaanḷọk. Ejjab kea eo toon arro pād ilo jerbal in. Ejjab kea eo toon arro aikuj. Ejjab kea eo toon arro pād ilo problem. Ak ej ba wōnṃaanḷọk. Wōnṃaanḷọk ñan ijeṇ eṃṃanḷọk. Ejjab kea eo toon arro pād ilo lọjet, boñtok im kiiō. Ak kwōn roñjake, wōnṃaanḷọk. Ḷōṃaro in raar pokake. Iar eọñōd aolepen boñ im ejjeḷọk jabdewōt. Ak kōnke Jisōs kwōj ba ñan wōnṃaanḷọk, aet, Anij wōnṃaanḷọk. Kōjeañ ej aikuj in eṃṃan jān joñan in kōjeañ ej pād ie. Kwaḷọk kōn jerbal in, kwaḷọk eṃṃan eo an jerbal in. Jabdewōt wāween eo jej kōṃṃane, jen kañōl. Jet armej in kañōl. Kañōl aolep kain eok ko me rej pād im ejjab. Rainin, etōrrāān bwe jen kañōl. ilo kobban wōt in an Irooj. Kōjparok bwe en jab tōtak. Kōjparok. Im ña ij kaṃṃoolol Irooj kōn naan in im bar wōnṃaanḷọk wōt, wōnṃaanḷọk wōt ñan ijeṇe imettoon. Kōjeañ ej lukkuun jerbal ippān Anij, kōjeañ ej lukkuun serve ñan juon Anij. Im ña ij jabdewōt ej roñjake ilo jọteen in rainin, eṃṃan aṃ roñjake an Irooj kōnono ñan eok. Wōnṃaanḷọk wōt. Bar kāāmetoḷọk ñan ijeṇe eṃwilaḷ. Wōnṃaanḷọk jān iien kōjro jutak. Eṃōj in arro pād ilo ejja kiluk wōt. Eṃōj. Etōrā en bwe kōjeañ en lukkuun eọñōd jerbal. Etōrā en bwe kōjeañ ḷak pād ilo, kōjeañ ej eọñōd. Kōjeañ ḷak pād āne, kōjeañ ej ri-kōt. Katōk ine kein. Kibwij laḷ, lukkuun kibwij, lukkuun pukot eok. Āinwōt juon ri-jeḷā kōn naan ko an Anij. Āinwōt juon eo tōmak kōn Jisōs Kraist. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Praise the Lord. Jeḷā ke kwōj pād ilo screen eo aṃ, im jabdewōt eo roñjake ilo jọteen in rainin, ijeḷā ke kwō lukkuun jeraaṃṃan. Elukkuun bwe ijo kōjro roñjake ilo jọteen in rainin. Irooj ear likūt ilo būruon tikōn in bwe en maroñ in itok im share ine eo epād ilo būruon. En maroñ in share ta eo me Irooj ear kōṇaan bwe kōjeañ en roñjake ilo jọteen in rainin. Ñe kwe ri-eọñōd, kwōn eọñōd ilo. Ñe kwe ri-kat ine, ekwe, kat ilo ṃool, kibwij laḷ, jab kapijpij. Leḷọk ñan joñan ṇe me ear maroñ in reach ñan aiboojoj eo an Anij. Amen. Ej bar leḷọk bwijin kabbokbok. Kōjeañ jutak ippān doon. Hallelujah. Praise the Lord. Eḷap aō kaṃṃoolol tikōn Rej ilo aer tōl kōjeañ ilo service eo an rainin. Juon naan elukkuun eṃṃan aō roñjake ilo jọteen in rainin. Ij watōk er ri-jeraaṃṃan kōnke imaroñ in tōpar naan eṃṃan. Koṃṃool tikōn, Anij en kōjeraaṃṃan eok, ministry in jerbal in aṃ, ḷaptata baaṃle in, im barāinwōt tikōn in juon ad tōl kōj. Im ñe imaroñ leḷọk ñan Sister Bariko ñe imaroñ tōl kōjeañ ilo 203. 203. Jisōs ba kajjien ia. Ijeḷā ke kōjeañ elukkuun bar lo kōjeañ ilo epepen in ñan ad itok im kōṃṃane jerbal in āinwōt juon kōjerbal ñan Jisōs. Ilo ad itok, jelṃae men ko reppen, ioon men ko reppen ilo mour in. Jerbal in ejjab pidodo. Elōñ iien ren kōmjaaḷ. Im ñan jabdewōt eo ej lukkuun jiroñ ñan Anij, jabdewōt eo ej lukkuun kate ilo jerbal in. Kwōjeḷā jet iien emaroñ in rup ān bwinnid ilo jerbal in, ak kōnke elōñ jet iien jej jab meḷeḷe. Armej ro me rej jañin lukkuun meḷeḷe, rej itok jān jakōṇe, jab jeḷā ta eo jej jetñaake. Jab jeḷā eddo ko an ṃanit. Ak eñin jerbal in, ṃōnnaan kar Jisōs kōnono ñan ro laḷ in. Ri-aṃweo rein, koṃeañ wōnṃaanḷọk ñan ijeṇe eṃwilaḷ. Im ilo ad wōnṃaanḷọk, im ijin kōjeañ ej pād ie ñan ijo eṃwilaḷ. Elōñ men ko reppen, reḷapḷọk, rekajoorḷọk kōjeañ ej iioon. Eñta. Ke ewōr juon jeraaṃṃan ḷaḷ. Ñe ear obrak ok eo raar kanne im ear mour kein ad reban rup ñan jet. Ren kōmjaaḷ im bōktok naan ko reḷap renaaj itok. Jabdewōt men ko me reppen ilo mour in renaaj itok, eñta, kōjro lukkuun jutak ijo Jisōs ekōṇaan bwe jen jutak. Mour kōn iọkwe. Ḷapḷọk an iọkwe. Āinwōt jet ro me rej jerbal ilo jerbal. Bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj kōn message eṃṃan in jemaroñ in roñjake ilo jọteen rainin. Ijo kwōj pād ie kwōj kiim mejaṃ, im ij wōnṃaanḷọk wōt. Jema, koṃṃool juon message eṃṃan me ṃaar roñjake. Eo kwaar mour būruon tikōn in eo me ear share ta eo kwōkōṇaan bwe kōmin roñjake ilo jọteen in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn kōm otemjej kōm ar kobatok im rein rej roñjake ilo jọteen in rainin. Ta eo kōm ar roñjake, eṃṃan aṃ roñjake, eṃṃan aṃ wōtlọk, eṃṃan aṃ letok ñan kōm ilo jọteen in. Kōm lo kōm jet ro rej jutak ilo jerbal in im jerbal. Kōmin jerbal ñan kōṇaan eo aṃ, abṇōṇō eo aṃ. Kōmin ḷoor kooj in, kōmin ḷoor iaḷ in, major in kwaar leḷọk ñan ri-aṃweo rein. En itok ñan kōm, kōṃṃan bwe kōmin jab jutak wōt im kōmin maroñ etal ñan men ko kōmin jañin tōmak. Peḷaakin jerbal in aṃ eḷap. Wiin ro rej jañin itok ñan jerbal in. Kōmij aikuj in diwōjḷọk Irooj im kaḷapḷọk ankilaṃ, kwaḷọk kōn ankilaṃ ijoko jabdewōt. Witness e ñan ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Witness e ñan ro rej jañin tōmak kōn mej eo aṃ im jerkakpeje eo aṃ Jisōs. Eñin wōnleplep in aṃ kar kōnono ñan ro laḷ. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn tikōn rein, kōrā in tikōn rein. En āindein aṃ kōnono ilo būrueir bwe ilo aer itok im kōtḷọk jān būrueir im kwaḷọk ta eo kwōkōṇaan bwe kōmin roñjake. Jọteen in kōm jeraaṃṃan. Kōm jeraaṃṃan kōnke kōm maroñ in eñjake ñillitok in juon naan eo an kajoor. Kōjeraaṃṃan kōm otemjej rein rej pād ilo tune kein nejier im roñjake. Ilo etaṃ Jisōs, aṃ eo ej ri-tōl im ri-lọmọọr. Āindein kōmij jar im kaṃṃoolol. Im ba koṃṃool. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Praise the Lord. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin jerbal eo an ilo jọteen in rainin ñan jabdewōt ro rej roñjake. Ewōr juon ānwōj ilo mej ippān Deacon Tuna. Jān jikin jar e, ñe kwōj pād ilo kapijuknen eo aṃ, jān kapijuknen eo aṃ, kwōn jikin ilo mej eṇ aṃ, ṇa kiḷaṃ, Deacon Tuna, ñe kwōj jab utaṃwe, jouj im jibadek tok jān kōj, kobaḷọk ippān deacon in, baaṃle in an. Jerbal eo in jouj im kakajoor doon, kobaḷọk ippāer, kwaḷọk ke jej ṃōttaer ilo iien in epen ñan. Ekwe, ikōṇaan bar kile aolep, kaṃṃoolol aolep raar maroñ kijenmej iturin kein jar ko aer. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ otemjej. Ñe ear pijpij ijo kwaar pād ie, kāāmetḷọk ñan ijeṇ in. Bwe jen maroñ lo ankilaan Jisōs kōn mour kein ad. Bar juon alen kaṃṃoolol tikōn eo, rūtto eo ear tōl kōj ilo jino iien in, kabwilōñlōñ būruōd ñan an ineek itok im jibwe im kaḷapḷọk mour in jetōb kein ad. Ak ro tikōn ro, eṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Ṃoktata kab good night im jeraaṃṃan ñan aolep. Bye bye.